Ég var að skipta starf núna bara fyrir stuttu síðan og er að taka við núna mjög spennandi starfi. Ég fannst námið að opna marga dyr fyrir mér af því ég hefði núna svona bara breiðari grunn og svona hægt að gera auknari kröfu til manns. Það klárlega hjálpaði mér í því ferli öllu saman. Ef einhver að byrja í náminu þá myndi ég segja bara hérna enjoy the ride, þess að ég segi, bara hérna njóta. Þetta er magnaferðalag, þetta reynir á, þetta er erfitt. En hérna, þetta er klárlega þessu verið mjög skemmtilegt.